Mitolon to Romi Amiar, ubi haratengan ita to Bartes ni Yes， 受难周每日祈祷。米巴扎派及耶稣基督以抵达安难，耶稣陪伴我们。萨利嘎嘎马布隆平安。马拉兹在吉达阿米拉亚布苏瓦的努嘎瓦斯，姐妹弟兄平安。我们一同领受上帝的话。以约翰尼希瓦库萨法阿兹方库萨波罗利马阿图西尔苏尔萨。O tumirengai i tatihi no jujika ni yes ira ko ina ni yes atu fai ningra atu fafahi ni kerupas ji Maria aji Maria no Magdala saan。 站在耶稣的十字架旁边的有耶稣的母亲，他的姨母格罗巴的妻子玛利亚和抹大拉的玛利亚。约翰福音第19章25节。Sarikakao yo mapacek jiyes i jujika a tataan ko patas i mi pacafai ko sasepatay a papahian i jingraan tu sakafanaaw ningra caay ka cacay jingra ami urong tunini a inorong yo tataan ko patas ita i karurayan a lemak i mamahaan ji Yes Kristo ami pacafai i titaanan o nanu ulah no faluzo jingra ami pahihko to urib no mita。 当耶稣在十字架上遭受极大的痛苦时，有4位女性陪伴他，让他感受到他不是独自一人背负这个重担。当我们遭遇困境，承受极大的苦难时，耶稣也同样陪伴我们，让我们感受到爱与温暖。Mitolon kita， 我们同心祷告。Tabang Yesaw, mararit kiso a mi pacafai i takwanan, tu sakakahmaw ko inurong no urib ako. Mararit kiso a mi kaput i takwanan, saka matumes no riharay ko faluzo ako i masa maamaanay at mak。 主啊，你时时陪伴我，使我承受的重担变得轻省。你时时与我同在，使我在任何情况中心里充满平安。Pakai ni i taramanay angangan numiso a mitolon. Amen。 Nanay mapalemet no kawas kisu， 愿上帝祝福你，平安。